Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera keu rakan mandum-mandum. Nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Masalah perjuangan nyoe, nyoe adalah tanggung jaweueb tanyoe bersama. Tanggung jaweueb dari amanah indatu. Nyoe adalah tanggung jaweueb tanyoe bersama. Kon tanggung jaweueb pribadi awaknyan. Kon sidroe individu untuk geupeubuet ata nyoe. Bék neusimike lé ureuëng droeneuh, na ureuëng laén nyang peubuet, meunyoe hana neupeubuet lé droeneuh, nyoe hana mungken bansa laén nyang akan trok keunoe nyang peubuet ata nyoe. Nyoe amanah indatu teuh beuneuteupeu. Hana wajar lôn peugah haba inoe. Ya, Bang. Oke. Lanjut, lanjut, lanjut. Bang, lôn lakée idin apa? Rakan-rakan kai peugah jak. Assalamualaikum. Beres, Guru Bet. Jadi, lôn tamah bacut Teungku Jeffrey Philip, ya kan? Bunoe geupeugah Aceh Merdeka nyoe tanggong jaweueb tanyoe mandum. Beutôi. Di saat watée wali peujak buet. Nyan watée saat wali peujak buet geupeugét pondasi jih, phon geupeugah mandum bansa Aceh nyang tanggong jaweueb darah jeuet tamong lam peujuangan. Nyang na meurasa tanggong jaweueb seujarah jeuet tamong peujuangan. Nyan masa nyan mandum tanggong jaweueb nyoe. Bang Nai watée masa kamoe i Bandung, i Jakarta, nyang mita beudé. Karena merasa kamoe ingin berjuang. Nyang mita aneuk beudé, nyang mita péng, kumpôi untuk blok nyan kheun tanggong jaweueb. Tapi setelah terjadi MoU Helsinki, nyan kon lé tanggong jaweueb tanyoe. Nyan tanggong jaweueb Malik, tanggong jaweueb Muzakir Manaf. Karena ka icok sikap untuk jak peutamong Aceh lam NKRI lom. Dan nyan ka icok sikap jak koh beudé dan jak bubarkan teuntra. Nyan kon lé tanyoe tanggong jaweueb, nyan ka awaknyan tanggong jaweueb. Ha, awaknyan tanggong jaweueb. Maka lôn peugah awaknyan ka jeuet keu penjajahan baru. Ha, nyan peuti Malik Muzakir Manaf nyan ka jeuet keu penjajahan baru. Penjajahan lama Indonesia nyan nyang barokon talawan bahaya. Bahaya. Tapi talawan, ék talawan. Sampai 29 thon talawan. Tapi di saat ka jeuet keu penjajahan baru awaknyan, meusti uroe ék talawan. Berarti leubeh bahaya penjajah baru daripada penjajah lama. Ha, nyan nyoe nyang ureuëng ha ék seumike dah nyan. Gohlom diseumike dah nyan. Jadi pakon gohlom ék talanjutkan perjuangan nyoe? Karena terjadi saboh penjajahan baru. Ha, nyan dipeugah droe aneuk ideologi wali. Nyan dipeugah droe aneuk panglima perang wali. Tapi nyang dipeubuet awaknyan adalah dikhianati wali. Nyang dipeubuet awaknyan adalah dipeutamong Aceh lom lam NKRI. Sedangkan wali, cara wali bergerak, berjuang, na baiat, na sumpah. Berarti geutanyoe bansa Aceh nyoe beutinggai sidroe, tanyoe terus berjuang, Aceh nyoe tetap dalam merdeka secara absolut. No compromise, hana kompromi. Nyan cara wali. Tapi ketika uroe nyoe ka terjadi lagée nyoe, berarti nyoe saboh penggeseran daripada ideologi. Kata lain nyoe adalah pengkhianatan nyang cok kebijakan nyan. Nyan saboh faktor nyang geutanyoe gohlom jeuet talanjutkan perjuangan. Faktor kedua, nyang keu ureuëng-ureuëng nyang aneuk ideologis wali, aneuk biologis wali nyang tinggai di luwa nanggroe, teumpat nanggroe bebas, uroe nyoe nyang ka geupeugét droe sebagai pemimpin-pemimpin HUN, kemudian nyang hana geucok kebijakan untuk geusambong perjuangan estafet wali. Hana beuhe. Ha, nyoe meunyoe tapeugah keu awak si Malik Mahmud Muzakir Manaf nyan penjajah baru satu fase, nyoe payah takheun keu awak keudua nyang di luwa nyan penjajah baru nyang sangat leubeh menyakitkan, leubeh menyakitkan. Karena gara-gara awaknyan terjadi perpecahan lom. Karena awaknyan hana beuhe untuk jicok sikap. Meunyoe talawan peuti Malik Mahmud Muzakir, meunyoe na ureuëng tem, ka mudah. Karena awaknyan ka jeulaih-jeulaih pakai merah putih, icok gaji bak Indonesia. Tapi meunyoe awak i luwa nanggroe, nyan awaknyan hana teupeue, peue keu merah putih, hana teupeue, kon merah putih, hana teupeue, nyang jipeugah teutap Aceh Merdeka. Tapi untuk dimeusaboh droe awaknyan mantong han tem. Untuk dipeugét deklarasi mantong, untuk peugah menyatakan sikap Aceh ka berlanjut han tem. Jadi leubeh bahaya awaknyan lom. Bahaya penjajah baru, lama, Teuntée leubeh bahaya lom peunjajah barô. Bahaya lom peunjajah barô, leubeh bahaya lom peunjajah nyang tinggai di luwa nanggroe. Leubeh bahaya lom. Jadi nyoe persoalan, lhée boh persoalan. Dua boh persoalan nyang membuat kita hai talanjutkan persoalan. Nyang saboh treuk peue? Nyang saboh treuk watée wali mantong udeb hana saboh keujelasan. Peu kheueh MoU Helsinki nyan geuteurimong wali atau rekomendasi wali atau hana. Nyan hantom tadeungoe bak video, hantom tadeungoe bak audio, hantom taeu surat. Seubeutôi jih wali ureuëng paleng galak peugah haba, ureuëng galak that teumuléh, ureuëng galak that bak beupidato. Tapi bak meunyangkot deungon MoU Helsinki, wali hana tateupeue peue nyang geupeugah. Pakon? Na seubahan geupeugah nyan ka isandra. Ma ék sandra 5 thon, ikheun lé awak lam nanggroe. Ék tasandra 5 thon, sedangkan wali ka dua goe geuwoe. Peue hana geuteupeue wali nyan Aceh ka lam MoU, ka lam NKRI? Pakon hana geubantah? Teuntée nyoe berbeda-berbeda pandangan. Sinoe kheueh nyang membuat terjadi kekacauan di Aceh. Maka nyoe kheueh nyang buat Aceh terpuruk sejak di Aceh. Seandai jih wali tateumé surat mantong saboh, bahwa hana setuju perdamaian nyan, maka geutanyoe mudah tause penjajah baru nyan. Karena nyan ka diingkar dan ka dilanggeh pada tujuan wali. Tapi karena hana surat nyan, awaknyan dikheun, peue peugah awak kah? Meunyoe wali hana setuju, nyang kheun awak lam pengkhianatan nyan, peue gawoe dua goe. Ha. Meunan cit, di ureuëng luwa nanggroe peugah, nyan hana setuju. Pajan dipeugah hana setuju? Watée wali ka hana lé, watée wali ka geuwoe bak Allah. Pakon watée na wali, hana ipeugah pidato-pidato resmi bahwa nyan wali hana setuju. Nyoe kheueh nyang membuat nyoe phak luyak uroe masalah Aceh. Berarti lhée boh faktor. Lhée boh faktor. Nyang saboh ipeugah setuju, nyang saboh ipeugah hana setuju, nyang setuju dinikmati laju perjuangan MoU, nyang hana setuju, awaknyan ipeugét hun-hun hanya happy karena petinggi-petinggi baru, tapi hana jalankan pergerakan nyan. Lhée boh faktor. Nyang lagée nyan jeuet lôn sampaikan Teungku, bék neupeugah nyoe tanggung jaweueb tanyoe. Meunyoe gohlom selesai lhée boh peukara nyan, perjuangan nyoe hanjeuet talanjutkan. Karena peue teuk, watée lôn lanjutkan itu soe droe, peue na droe na ideologis wali. Droe peue nyoe aneuk biologis wali. Teuntée tanyoe kon aneuk biologis wali, tapi tanyoe aneuk ideologis. Nyan tanyoe peue na neupeutoe-peutoe, peue na neubaca buku wali, peue na saboh neugara ngon wali. Nyan tanyoe. Teuntée keutika tapeugah tanyoe nyan hana, oh, hana bék, piôh. Bék jak peugah-peugah droe peujuang. Hei, takat. Jadi mandum hanjeuet tageurak. Karena maka nyoe fase teubeurôh. Padahai wali hana geupeugah meunan. Tapi dimainkan oleh pengkhianat-pengkhianat nyoe. Semoga perjuangan nyoe bék berlanjut. Terus awaknyan dijajah bansa Aceh leubeh pada parah daripada dijajah oleh Indonesia. Nyoe kondisi real. Nyoe kondisi real. Oke, silakan. Kau ureuëng kau. Oh, Peureulét, nyoe ka teuka kupeugah haba lôn mandum seungab. Beutôi hana ipeugah beutôi, salah hana ipeugah salah. Atau kiban pandangan ureuëng laén? Lanjut. Tanggapi M Karim. Ilôn kuat nyang jeuet kutanggapi meunoe kan. Pakon geutuju keu dua droe ureuëng nyang sabe-sabe keu Mualem ngon Malem Mahmud. Pakon hana ureuëng laén, hana ureuëng laén nyang ada jaweueb. Apakah nyoe masalah pribadi ataupun na calon-calon laén nyang ingin mendukung bék awaknyan? Maksud jih meunan. Teungku M Karim, nyoe lôn bi penjelasan secara terperinci. Pakon kemudian lôn peugah awaknyan penjajahan baru lé. Penjajahan baru nyang leubeh kreueh. Nyang di ateueh pengkhianat, ka jeuet penjajahan, nyang penting ka jeuet di ateueh pengkhianat, kan? Phon, di awaknyan arti jajah nyan adalah meunyoe basa Aceh dipoh atau digidong-gidong atau dicah-cah. Nyan arti penjajah. Bék teuingat takheun penjajah keu Belanda tok nyang teuingat. Bék teuingat na, meunyoe penjajah nyang sifeuet jih digidong-gidong, dicah-cah, nyan basa Aceh. Ha, nyan berarti nyan teungoh jajah. Neutôp mic droe lé Teungku M Karim. Enteuk neupeugah baron. Oke. Phon dipoh karakter bansa Aceh, al khusus teuntara agam, teuntara inong. Baik nyan teuntra Libya. Deungon dikoh-koh beudé, nyan berarti nyan ka dipoh, ka digidong-gidong karakter teuntra di Aceh. Nyan soe nyang koh nyan? Teuntée nyang peurintah Malik Mahmud. Nyang serukan untuk peutrön berarti Muzakir Manaf, karena jih panglima. Maka pakon takheun Malik Mahmud, Muzakir Manaf, takheun karena awaknyan nyang sebagai pemimpin strategis. Pemimpin strategis, nyang laén wilayah, sagoe, nyang mengikut dengan sendiri jih. Pakon keu Malik Mahmud, pai ka takheun limong droe, tapi jih ketua daripada delegasi. Oke, oke, bacut, bacut, bacut. Assalamualaikum. Bacut, bacut. Inoe, apabila, Syeki, lôn kon bentreuk karena anggap lôn pendukung-pendukung kon. Lôn kon, lôn meunyoe dalam politik nyan, lôn dukung untuk hana lôn peugah, cuma lôn toe mantong treuk. Toe mantong toe nyang galak lôn. Apabila geucok merdeka lé ureueng nyang droeneuh benci nyan, apabila Aceh merdeka bak jaroe ureueng nyan melalui apapun, neutueng. Bèk lé, nyan jaweueb, nyan mantong jaweueb. Bèk na khem, bèk na khem, bèk na peuremeh, peurdayaan gob. Hana, ilôn tuwoe bak mukadimah phon tuwoe. Nyoe tanggap tau karaoke. Tuwoe, maka tena hiburan nyoe kukhem. Hana meudaleh. Bèk meunan, bèk meunan, bèk meunan. Bèk meunan. Jadi kan bèk selalu menganggapkan diri anda benar, ureueng laén mandum salah. Kan nyang keu meunyoe, meuseu meunyoe na lagèe nyan kan ka sering peugah, bèk peugah that-that. Pertanyaan lôn jaweueb, pertanyaan lôn jaweueb. Apabila cok merdeka lé awaknyan, merdeka buet awaknyan, neutueng tanyong. Kon peue na tanyong, raba aneuk lôn nyang cuco lôn bak lahé tueng jaweueb. Pasti tatueng lah dapat tujuan merdeka. Gimana tueng? Apa katanya? Na kheun keu gob nyoe, na kheun keu gob jih, sigohlom dipeubuet prang mantong. Jadi tanggap hiburan. Bèk karu-karu dukan kali. Tanggap hiburan tu. Nah, nah, karu, nah, karu. Ulôn hantom. Bunoe kalau kupeugah, ilôn bak lôn kutamong bak kama karaoke dangdut ngon jazz. Nyoe uroe nyoe kira ilôn kutamong keunoe bak kama karaoke na kasidah. Rupanya meunyoe ka kutamong lôn teutap kon kasidah itu, teutap rock ngon dangdut. Raya Hakim, Presiden. Maka Raya Hakim, Presiden. Jemaah maklum dah pun. Bang Imran. Bang Imran. Droeneuh. Droeneuh gonto ngon Mualem. Meunyoe droeneuh toe ngon Mualem, Bang Imran, neupeugah saban Mualem, nyoe kirém péng sa keu Syeki meusiplôh juta, nyan meubalek arah aju. Nyan ka beutôi Mualem mandum, nyan beutôi lôn peugah. Ka lôn peugah, han geubi, han geubi. Han tajok keu yatim, tajok keu jih keu. Han geubi, ka lôn peugah baroesa. Ha, abai lôn ureueng meudaho, tinggai bak rumoh tiri. Ngeubak tadroe geuh hana bi. Peue jak jui jih. Ureueng meudaho, Teungku Syeki, nyoe ka ureueng meudaho, mana na meunan akai nyoe. Ureueng raya ka puléh. Jadi, ai, peue nyang kali, ureueng meudaho. Nè péng tan, nyak dai jok ureueng nyan, nai jok lé bin, berhasil nè kerja ureueng nyan, nyoe kan gagal lom. Nyang, hai dah, nyang péng dah bak bin, hana bi lé bin deuk ane. Hana bi lé bin. Nyang bang, asyik. Cocok parkir pasar minggu, hana bi lé keudroe ne. Asyik peulacak mah, kiban seumiki mah. Di ujung, tentara geseh. Nyan kon tentara geseh, tentara menyerah. Nyan tentara menyerah dan tentara geseh. Nyan tentara nyang teutamong nyang dipeuseulamat bak Koramil. Nyoe keu lagèe si Merah Pasé. Hidup Syeki. Hidup Syeki. Lanjutkan Syeki. Syeki, tetap lanjutkan. Lanjutkan perjuangan Syeki. Ka tapeugah, geutanyoe nyoe kon ureueng cok keubijakan. Geutanyoe kon ureueng cok keubijakan, tapi bri aturan mandum nyang cok keubijakan. Keupeutée si Malik, nyan ka jeuet peujajah barô, Muzakir Manaf. Nyan panglima Gese. Nyan panglima Gese, panglima nyang na panglima Gese, aneuk buah aku di pèe, aneuk buah. Aneuk buah dan. Pat na aneuk buah nama sidroe, ci jak balon nak peucue seukut. Jadi, hana peue meuramase. Rot keu ureueng ka jeuet keu asèe peulacak, keu asèe kamoe kurab. Masalah. Kira, bang Unang. Leubeh dari na gob sagai. Nyoe lagèe droe memang total provokator, cuak, le cuak, bayeue leubeh. Anai, ilôn peugah, hak lôn peugah terhadap persoalan bangsa. Peue urusan kah? Hana lé, hana pimpinan nyoe. Total sidroe mita pèng free. Yuk pèng mita ka tengah. Siapa muda kau lakèe pèng, bu buka bangai bak TikTok. Ah, nyang keu watèe ka fitnah kon hana kamoe lakèe ureueng watèe ka fitnah. Hai, buah lé jamaah ka habéh tepung mandum. Memang itu memang bayeue lé awak nyan. Hai. Jadi, watèe ka fitnah memang cara seumiké nyoe hao keu kaya peusabe arèe ngon kai. Nyoe kon kai ureueng-ureueng lam gampông, asèe-asèe peulacak lam gampông. Hai, keuluwarga. Hai. Hai, Iran keu keuturonan deuk, ilaweueng droe dasar, deuk dasar na meurantau Jawa. Ibi bantu-bantu lé awak Jawa, baju cuma gaji, peurumoh lhèe boh, lhèe boh janda Jawa. Jadi, até iba fitnah, pih tamong lakèe, até geuba fitnah, pih tamong lakèe, soe kah, soe lôn. Kon fitnah. Ilôn meunyoe, ai, kupeutanggung jaweueb peue nyang kupeugah nyoe. Ci print rekening droeneuh, print rekening droeneuh, pai tamong pèng. Kiban lé Jawa. Bayeue lé negara, yue panco GAM di Aceh. Peue na prang nyan, bahwa nyoe jeuet neupeugah. Nyan fitnah nyang hana logika. Ai, kutelepon Bawani jeuet, kutelepon Irwandi jinoe, kupayoe su jeuet. Nak teusek lidah. Jeuet, kata, peue kapeugah ya, tapi ka baba ngon gob laén. Ibu, nyan ka droe keu asèe peulacak, asèe meukurab. Jadi kaya alih laju. Jadi, oh, nyoe bèk ya peusabe arèe ngon kai. Nyoe piralit bèk ya peusabe arèe ngon kai. Soe jih soe lôn. Ha. Oke, Pak Pres. Oke, Pak Pres. Santai, santai, Pak Pres. Anggeut, arèe ngon kai ureueng di ureueng preh dah. Preh dah, bak TikTok keureuja sapeue tan. Kheun keu gob barang kapeue na ibi pèng lé negara. Hana Syeki deuk, asèe deuk kah Syeki. Hana wibawa, hana maruah kah asèe deuk. Hana maruah. Hana maruah keu keuturonan. Keuturonan deuk kah. Kah keuturonan maruah kah Syeki. Jangan goyang, jangan goyang. Peue ya peugah lagi. Nyan kon teuntra-teuntra meunyeurah, ya. Meunyoe teuntra beutôi pane lagèe nyan. Nyan teuntra meunyeurah, ya. Teuntra-teuntra memang cuak beureugon. Meunyoe kon teuntra meunyeurah, watèe tapeugah haba teuntang Aceh nyang seusunggoh jih, hana ya alih punggong panglima meunyeurah. Panglima ka jeuet panglima pramuka. Meunyoe teuntra beutôi, jih hana lagèe nyan. Ya, ya. Asèe deuk kah. Ada perlu. Ya, diskusi ngon teuntra-teuntra meunyeurah. Ya, diskusi pun Ka Ilham. Ka Ilham. Nyang kon aneuk miet, bara-bara. Teuntra meunyeurah. Ikan. Cuba. Presiden, nyan meunyoe kon cit peugah haba lé sidroe-droe, ya. Meutateupeue deungoe dan peugah haba. Peugah sidroe-droe haba, tapi masalah denda pribadi ka, bèk ba langsung. Pane na nyoe lagèe nyan jih, maka jih ulèe hana sehat. Jih ulèe bersehat berpolitik nyoe. Jih peugah haba sidroe-droe, peugah haba jih. Jih uroe peugah haba kheun keu gob. Peugah droe GAM. Peue GAM? Pimpinan tan, aneuk buah tan. GAM deuk preh dah bak BIN Jakarta. Iwan. Iwan, na meunyoe. Soe na rekam layeue, rekam layeue. Rekam layeue. Na meunyoe, Pak Pres. Buka mi, Pak Pres. Na meunyoe, Pak Pres. Buka mi. Ana, relax, bèk na, relax. Bapak Presiden, jadi, bèk na, Presiden, jangan terbawa dengan bèk diyue peusabe puk lôn ngon lagèe ngon asèe kampura. Nah, bèk. Kon kelas jih lôn. Lôn kon kelas jih. Jadi, bukan tupeue. Jadi, nyan kon teuntra meunyeurah, meunyoe ibarat jih meunyoe lam gampông, nyan kheun, nyan asèe peulacak kheun. Kana bui sugut, guna kai ék watèe, oh, ya, ya, ya. Yalah, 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 asèe, asèe nyan peuté Muzakir Manaf. Peuté si Malik Mahmud. Nyan kon pengkhianat nyang paling berbahaya di Aceh. Jadi, nyan beuneupham ureueng droeneuh. Jadi, bèk na peusaho. Bèk na peusaho ureueng-ureueng nyang lagèe nyoe. Jadi, meunyoe lagèe nyoe, han jalan diskusi, aji bi penerangan, penjelasan. Jadi, Jadi nyoe ka lagèe nak peusaho kong ka galak jih, nyoe galak that. Galak that. Galak that ka kutem keu abang lôn. Ha, nyoe galak that jih. Ha, jadi lagèe goe asèe. Jadi nyoe lagèe goe asèe goe. Jadi meunoe Peulalit, meunyoe nyoe kajak peusabe ngon lôn, berarti hana peue diskusi. Nyan kon, nyan teuntra meunyeurah. Nyan ureueng liek punggong peuti meujagèe manah. Ini nyan kon ureueng nyang bela-bela bui sugoe. Ureueng nyang bela bui sugoe. Jadi bèk na peusaho ngon lôn. Ha, bèk na peusaho ngon lôn. Nyang ureueng-ureueng nyan peusaho ngon lôn. Memang kah asèe, kiban na peusaho asèe deuk. Kiban na peusaho, nyang hana deuk, pane na paléh meuharab meunan ka keureuja ka bisnis lagèe gob. Nyoe kulét bui lhèe inci ka tipèk bak muka keu kalèh teuk. Hana malèe. Jadi nyang keu maka jih, nyang galak, nyoe galak beuna ureueng rekam layeue. Jih galak beuna ureueng rekam layeue. Jadi lôn treun mantong, karena pakon jih galak jih tu. Lôn pakai kuatir mah. Bèk goyang, Bapak Presiden. Awak nyoe galak, awak nyoe galak antu lagèe nyan. Kon galak, I know wajib Bapak Presiden. Biar publik menilai, biar publik menilai. Hana, pane nyan, kiban cara tinggal peugah haba meutajom-tajom na. Ini bi penjelasan. Kulét bui lhèe inci bak bukai. Kulét bui lhèe inci bak bukai. Usman Rufaini Laweueng. Alias Ceki, dang parkir. Nyang meunan dipeugah diskusi. Nyang meunan dipeugah yue deungoe bak bangsa. Peue nyang deungoe bangsa ka iteupeue. Pane na nyang deungoe haba awak nyan, awak pengkhianat. Awak ka jeuet keu penjajah baru. GAM di Aceh pupok ramé. GAM di Aceh, bayeue di negara di Jakarta. Nyoe bin, kulét bui lhèe inci bak muka, di depan. Pane nyang deungoe di ureueng laén. Makon leubeh göt lôn lakèe izin mantong. Baik, teungoh rayeuk, teungoh peunjajah bang ka inoe meulakon kong hai peugah haba. Awak-awak cungak nyan. Pane jeuet peugah haba. Nyan peunjajah baru. Nyan awak-awak peunjajah baru ka that. Ka that peunjajah baru. Karena pakon? Karena panglima gesek. Jadi ka sudah. Gesek pukoi ma keuh. Aneuk buah dan panglima dan peugah muda. Kubeue nyan, kon pemimpin Aceh nyoe. Nyoe leumo kubeue nyoe. Ibarat na yue diskusi ngon lôn, ureueng cit meunyoe ibarat asèe ka meukurang. Yue diskusi ngon lôn. Nyang jeuet ka itu meunak, nyang beuhe ko lagèe nyan. Cuma lagèe im sabu. Hai, jok ureueng laén peugah haba deh. Jok ureueng laén peugah haba, bèk jih peugah haba. Bèk bui sukut peugah haba leubeh. Udah teupeu deungoe dah nyoe. Pane na, nyoe lagèe nyan ya peugah haba nyang hana teupeu pih. Nyan ban teuntra meuneuki manah cara peugah haba. Bereh, Meurah Pasé. Nyan tujoh boh turunan nangkeuh Meurah Pasé ka Bereh, bereh. Bereh, bereh, bereh. Hana lôn kheun keu ureueng laén, lôn kheun keu Bui Syeki. Dah jeulaih? Hana lôn kheun keu ureueng laén, bèk teupreh. Kan masalah ka kheun keu ureueng laén, Meurah. Budi bahasa droe keu pikah, kan? Hai. Budi bahasa droe keu pikah lagèe empat bahasa. Lagèe Israel, lagèe haram jadah budi bahasa Syeki. Ka deungoe, ka nonton piti-piti. Provokator, ibayeue lé gob, hai awak nyoe, hai. Pikah nyang na salah budi bahasa gob, nyang budi bahasa droe keu, nyang budi bahasa droe ka pakai kah, ka gak tapu lé. Hai Syeki bui, kulét bui lhèe inci bak muka. Na beungèh kah meureumpok lôn, lôn banda nyoe. Gimana buah giam pimpinan lah. Koi ma ka bela. Ka bela provokator hai bangai paléh keu. GAM na pimpinan Aceh. Ya ka bela, ya ka bela provokator. Meunyoe lagèe nyan ka peugah haba Meurah, ikah droe keu mantong beuna bangai. Nanggap nyang ma keuh. Kah bangai ka deungoe, bangai kah kon carông. Ikah droe keu mantong, ikah watèe ka peugah haba meunan ka peugah ikah peudeh awak GAM pun lagèe kah mandum cara peugah haba nyang pap ma keu ikah pih. Nyang ôk ma keu ikah pih kon haba keu that-that bu. Ureueng bayeue lé bin ka bela, ka bela. Ikah pih haram jadah ureueng keu rayeuk. Buka pra nyang keunoe. Gadôh peugah, gadôh peugah lôn GAM, lôn na pimpin, lôn na, lôn ulèe teuntra, lôn teuntra dan koma ka cara ka peugah haba nyang bangsa ikah pih, ikah pih lagèe bu nyang kajak pap ma keu jeuet turunan pih kah. Provokator mandum. Haram jadah. Aduh, ka teupeu-teupeu dah. GAM di Aceh, na pimpinan GAM di Aceh, na pimpinan GAM. Lagèe kah, ka pakai kah. Lagèe kah, bilang kah, kah, ma keu jeuet turunan lagèe nyan. Mana bak turunan kah, kah. Oh, ma. Nampak ilom. Bèk ka teunak-teunak lôn, hana teunak kah ilom. Bila Syeki. Kan watèe ka seubut nangga, watèe ka seubut nangga, ka peugah di GAM di Aceh, mana Hai, GAM, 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 Ka jadi nyoe turunan Belanda ka nyang peue lé. Peue hana budi basa. Awak GAM, awak GAM lagèe kah mandum nyang pap ma keuh. Awak GAM pukoi ma keuh bangai kah. Haram jadah. Batakheun di Aceh nyang po nanggroe jidok kah deungon sidroe, nyang na muba dok kah deungon jak oh ma keuh keudeh. Pap ma keuh. Iya, krek paléng. Padu domba ka bela, oh ma keuh ureueng padu domba ka bela, hai haram jadah bangai. Iji meunyoe droe keuh meugadôh keuh ma. Ikah meunyoe droe keuh na geudepak droe jeuem. Hai, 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 droe keuh ulèe. Droe keunan ulèe teuntara, droe keu ureueng teudidik dalam militer, batu cara ka peugah haba, batu cara maju. Hana geudepak uroe jeuem ikah, bèk ka peugah haba nyan lagèe. Peue geudepak uroe jeuem, peue geudepak dia, jak oh ma keuh haba kah, kita meulihat lagèe pap ma keuh tika di droe, lagèe ureueng hana didikan, jak oh ma keuh. Jak pap ma keuh. Hana geudepak uroe jeuem hai keubeue hai. Iya kreh. Iya kreh asèe kah. Ka meurumpok kèe banda nyoe. Hana payah ka meurumpok kah, jika hana ka jak pap ma, hana ka meurumpok. Kajak oh ma keuh. Kajak pap ma keuh. Kah kaju nama GAM, nama GAM. Koi ma, nama GAM, koi nama GAM jih. Provokator lam ngetit ma keuh. Aduh, dah, aduh, bangga aku dah sebut nang GAM, dah GAM, nyang na teuma GAM, tok tu nang GAM, mulia-mulia pukon ma. Tok GAM, GAM, kau Pun lagèe kamoe nyoe, pun nyang lagèe kah, pun lamiet kah nyang pap ma keuh. Ya, oh ma keuh kah lamiet. Lamiet syaki kah. Iya, kreh kah. Kah, iya, iya, kreh bui. Kajak oh ma keuh jeuet boh tunan. Kajak pap ma kaju keudeh haram jadah kah.